nagu räägime sellest filmist, millal, kui Hussar tegi sulle selle pakkumise, kuidas sa sinna seal käiku sattusid? Tema käis Antigonet vaatamas ja tuli peale etendust, et tere Elina, et kuule, et ma tahaks aasta pärast filmi teha. Ei, no mõtlesin väga lahe. Tuli see kergelt roll sulle? No see ei ole nii raske nüüd selles mõttes. Sul on teksteks, sa näed, mida see inimene suust välja ajab. Või no mida ta inimene räägib. Mida sa ütled? Ja mis sellel inimesel nagu tuleb sealt jutust ju välja, mis tema jaoks on oluline? Kas sa tahad mängida sellist rolli, kus sa ei ole nüüd, noh, üks ju... Noh, sul on kummiku talas, rätiga, korvan... Minul ei ole mingit vahet. Ei ole vahet, ma tausetelt väga... Tähendab, mis häbene? Ei, no kuule, ma mängin seda rolli, mis on selles materjalis paras ja kui vaja. Et tervik hakkaks tööle. See ei ole selles mõttes tegemist minu isikuga. Seal on tegemist sellega, et teatud materjal, teatud tervik, mingi oluline, mida sellega tahetakse saavutada, et see välja tuleks. Ma olen üks mutter, kes paneb selle asja tööle. On teisi mutreid, teised näitlejad, helid, valgused, kõik muu operaatorid, kõik. Me kõik töötame selle nimel, et see tervik hakkaks tööle. Mis siia puutub minu? Ma võin välja näha üks kõik, kuidas vaja. No mõni võibolla mõtle. See on väga vale värk minna lavale ja ma on... Õudselt väga kohe ei salli seda, kui ma näen, et näitleja pole suutnud muud põhjendust oma rollile välja mõelda, kui et paneb iluse kleidi selga ja vaadake, kui ilus näitleja ma olen. Aga ma olen väga hea meelega ilus. Ma oleks muidugi loomulikult, kui mul oleks valida, kas olla ilus või kole, ma arvan, et ma mõnda aega valiks selle iluse ikka kõigepealt. Aus peab selles töös olema, noh, ideaalis, et tast tuleks nagu parem asi. See ei ole siuke värk, selline töö, mida sa saad teha peenutsedes ja nüüd ma teen kõik õigesti ja käin mööda nööri. Noh, see ei ole looming, mitte ühelgi alal, muusikasega, kunstisega kuskil nii. Uskuda tuleb, vaata see, siis võib lavastaja sulle ka teravalt või kehvasti öelda. Aga mul on see teadmine, et ta usub minusse, et ma suudan seda asja teha. Mind ei morjenda see, et ta ütles mulle korraks halvasti. Me võime sellest ka pärast edasi rääkida, miks sa nii tegid, onju. Ja täpselt samamoodi vastupidi. Aga kui selline usk ära kaob, ega siis ei olegi midagi rääkida.